Agi bo kaham sao, tini bo kaham sanai. Nangma kok agi bo sao, tini bo sanai. Thansano ang hamjago, thansano hamjagwino ang NCP party swbaio. Teibo party swbaiwi borok oro samil wng phainai abo ani bisas tongo. Jora abono kok sanai, jara phatar tongnai, borok bo nok bising hapmani norok teibo nuknai hai. Tini Tripura haste gwnangwi Tiprasa rok khe tongthogo, wanjwi khe horo thuya, mokol phlik phlik khe borok wansugo hai. TV talk show rogo thangkhe borok swngo je, "Animesh babu, nwng hai borok bahai khe Greater Tipraland ni concept no gosi nahakai?" Ang sakha, "Mukhyamantri manliya oro haite. Prosason chini yago kwrwi kha haite. Khoroknwi montri IPFT ni doptor mani bo samung tangrijakliya, abo khe ang da sanai ba, abo tabuk bisio khe chwng tep kaham sanai." BJP ni montri, BJP ni no tini samung ma tangya hai bo wngwi tongo. Ani borok mukhyamantri se manliya haite. Montrir cheye boro sobcheye montri wngkha mukhyamantri. Mukhyamantri ni consent, mukhyamantri ni approval chhara kuno cabinet minister kuno file pass khai manya. This is the rule. Wanjwi rokno ang sao, 20 bochor chini Tipra rok bagwi Tripura rajyo no mukhyamantri reserve khai ridi haite naigana haite. Norok je chwngno ancholik dol khaimani chajak yango, mukhyamantri machawi nok tini ancholik dol khaiya. Chini borok bagwi jodi 20 bochor mukhyamantri reserve khai rwkhai, wanjwi sobcheye swkang ancholik dol khaikha mung haite. Bini bagwi takhukrok, kokno kok baino chwng ma kasunai haite. Greater Tipraland chwng sankhai borok chajak yango haite. Ang IPFT ni adong rok sana muchungo, TV rogo swngjago, "Tipraland keno chan apnara?" Nwng bai ang tong se maliya, Gulbazar bo ang maliya, Agartala bo ang maliya, Udaipur bo ang maliya, ang le bo hao tongnai ba haite. Ang bagwi alada land nango. Ang saomiya haite. Ani borok Agartala khe businessman wngwi se maliya. Ani borok Udaipur khe businessman wngwi perwi se maliya haite. A borokno Bengaluru khe ri dukan khom khom khe ri tong haite. A dophan borokno Guwahati thangkhe bo businessman wng mano. Tangwi Tripura wng maya. Wanjwi rok chwngno kolobo. Nini Lake Chomoni bazaro mwkhwtwng thaikwtwng phalna se jaga riya nok TV rok nuk onek somoi haite. O hao chwng thang tongna hwnkhe alada land eba chini statehood abo nangkha, ang Animesh Debbarma bo abo gosei nangkha. Miya din jora khai, miya ni agen din jora khai ang bo chongo. Jeep gari no da engine rok thepaya phano, teibo body kotorma khai riwi ako mal kwbangma tanok mano ne abo manya haite. Jeep gari, jeep gari no dophano soton tlangna khe truck gari kotorma nangkha, abono Tipraland nai. A Tipraland chhara chwng tei banche maya ta. Maharaj bobono ta Greater Tipraland hi. Ta wanjwi rok dukan pato achukai sanai, borok wngkha thwng kwrwng, kok kwrwng borok. Ekta jinis bujlam na hinwi sanai bo, buji twtwi sanai haite. একটা জিনিস বুঝলাম না, এই তিপ্রাল্যান্ড আর গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের পার্থক্যটা কি? Chwng se ma bujok sinai borok no haite. Yang o wanjwi rok sao, chwng nong no pora phwrwng se nok sikito wngo. A wanjwi se ta khe buji te bo. দাদা, বুঝলাম না, তিপ্রাল্যান্ড আর গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের পার্থক্যটা কি তা hinwi. তোমার জানার দরকার নাই hinsa dai. Nwng sannai boya, tongnai boya, তোমার জানার দরকার নাই hai. Phiyaba chini borok bisingo khe chwng a parthokyo no ma bujinai. Tipraland bo kaham, kaham ni saka tei kaham khe Greater Tipraland. Maharaj Pradyut Kishore kai sao, hayung gwnangwi je jagao phano chini Tipra rok tongma jagano khobwi se Tipraland mangnai. Mo khe Greater Tipraland. Krishnanagaro Tiprasa rok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Nandannagaro chini Tipra rok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Durga Chowdhury tini ADC o klaiya, a Durga Chaudhary khe tangwi ADC ni khobjakya hinba bo Tipraland phatar thangnai. Mo somosto jagano khobwi je Tipraland wngmani abono no Greater Tipraland. Kokhe Maharaj Pradyut Kishore bo bini a rajbari no Tipraland o khobna muchungjago. Abono bo khobwi Tipraland khlaina muchung. Wanjwi rok bo buddhiman ble swngjago hai se dada. এটা তো সব ঠিক আছে, ভারতবর্ষের মধ্যে যেখানে যেখানে তিপ্রারা আছে, এটা তো আপনারা ল্যান্ড পাইবেন, টাকা পাইবেনও সবই গাইতে, হ্যাঁ? কিন্তু বাংলাদেশেও বলে তিপ্রারা আছে কয়েক লক্ষ, তারারে নিয়ে কেমনে করবেন? করতাম না করে, seng da tilei Bangladesh bwkhak thanglai eta dokol khainani mano hai se. Kintu abo ya. Borokno ma sanai, Maharaj ni je concept, Maharaj sao, chini Bangladesh o tongo, Myanmar o phan tongma khna chwng siya hai se. Jatino chwng rutuklai se manya kho hai se. Bangladesh o ang khobor nahar naimani, Srimongol o tongnai rok bai, yango Khagrachari tongnai rok jugajug se kwrwi bongni hai se. Tabuk se jugajug khailai rwchapmungni bisingtwi, sahityoni bisingtwi, rajnitini bisingtwi to Bangladesh o chini borok rok rutuklai manya hai se. Tam hwnkhe Khaleda Zia, tam hwnkhe Sheikh Hasina, tam hwnkhe Khosai Kolok Korok Mohammad Abdullah, aro chini borok kok biki hai se. Rutuklai manya hai se. Oro se chwng rutuklai mangraya. Bangladesh o a thuruk rok khosai kwlwilai Allah saka Allah hin tongma jaga rutuklai nai jat bai jat hai se onek kothin hai se. Tabuk mobile ni jugo borok bo rutuklaina chengkha hai se. Aro ang khwnamani chini borok rok jara Debbarma, Laitong, kwbangma tong le bong aro bo Tipra sinai rok borok tabuk twrwk twrwk ekota boddo wngkha hai se. Borok bo chini ha bubagrano respect rio, rajani ha hinwi borok abono chongo hai se. Maharaja Pradyut Kishore omono naio, sara biswo o Bangladesh o phan wngkha, India o phan wngkha, Myanmar o phan wngkha, chini borok rok jekhane jekhane tongo, borokno jodi chubana nangkhai, chwng kaisa corpus fund khlainai, nangkhai chwng kendriyo sorkarno sanai, 2000 koti taka chini Greater Tipraland ni council wngnai, a council no 2000 koti taka chwngno ri ridi kendriyo sorkar, chwng bank o a rang no toninai. 100 ni jodi 6% phaikai, ang bisi hisab rok rwngya do, hisab rok bul sajak tongkai, kwrwng rok khoroksa swk bwsai dara haiya ko hwnwi phai sabai. 6% bank o jori rang tonikai, 1000 koti ni khai Anthony bwswk phaino 60 koti taka. Bo kirijago hai se. Bulbal deng rwno. To 2000 koti ni khai 120 koti taka wngnai. Kendriyo sorkar jodi chwngno 2000 koti Greater Tipraland bagwi fund rwkhai, botsoro sud simi se chini 120 koti taka phainai. O je 120 koti taka no chwng tini Bangladesh o chini borok rok nok kwrwi ma tongo. Aro bongni lama kwrwini biyalo klai tongo borok, borokno thangwi a rang bai chwng chubanai, mo Greater Tipraland ni kaisa concept wngnai, mo kokno se chwng sao. Kintu abono bujiyaino onek borok tak tam sa, Tipraland se manlaiya kho, Maharaja ro phai te kaisa Greater Tipraland thepai ri phaikha. Abo sida buji rinani bagwi simi se. Ang sao takhukrok, takbo jara Maharaj no bujiya, Maharaj ni idea ni phataro swi swngtwi swngwi mayung khitungo da khikrokgo da swi swngkhai mayung ni kun wngya han sakamo. Jeswkpha Maharaj ni birudde chiriklai tongde, Maharaj ni kichu ya, Maharaj proman khainai, chini borokno bahai khe thansa wngnai, bahai khe jati mwthangjaknai Maharaj proman khainai. Bini bagwi ang sao, chwngbo sao, ano onek borok sao, tangwi nwng INPT yakar phaikha. INPT no ang naslei bo yakarya, INPT ni kunu leader no ang hamjakya wngwi sejawi bo phaimaya. Thansa jekhane wnglai tongo, chwng aro se thangwi ma kuthumwi. Thansa o bumung ni kichu kwrwi, tini Tipra ni khwna angkra party hinkhai phano thansa wngna hwnkhe ang le aro bo tongo hai se. Haiya doba, aro thaklai maya ble baksa so ABC paisukha, tei bwswk party kwtal khulokha, tak bo Q rok tongkho, XYZ rok tongkho ble. Nangkhe thansa wnglainai hwnkhe Q party hinphano thansa ma wnglainai. Tobo thansa khlai chwng yoksama manna nangnai, mo se chini naharmung na nangnai hai se. Tangwi chwng chikon chikon bodol khailai haching Brishaketu sakable bo a kok rwnai. Je chwng thansa wngmani bagwi chwngno borok thwngo. Kintu chwng thansa wngmani bagwi miyano ang kaisa thansani shokti nukha hai. Norokno nukha ang siyai. Tripura ni IPFT ni je sorik BJP, tabuk borok ma sable IPFT bai chini jut paiya kho. Tabuk jut tongkho nok nai nai de. উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেববর্মা sao, IPFT আগেও আমাদের শরিক, এখনো আমাদের শরিক, chini jut takbo tongkho. Abo chwng thansa wngma nugwi se borok kirijak belai se. Jodi BJP IPFT no aswkno jut hini mani khai, IPFT ni vote bai se borok khomotai phaimani, tangwi IPFT no tini tin theke char jon montri swnamya wng, tangwi Biplab Deb ang ma sao hai se, ang chaya phang nai. NC Debbarma bo, Mebar Kumar Jamatia bo, BJP no kiriwi chwng bai alliance chwng hwnwi nok ta chong di hai se. Sahos tongkhai BJP bo borno tikhlai rohotung hwnwi IPFT ni neta rok sable, yapha khorokdi aboni bagwi hai se. Kiriwi alliance chwng hai se. Jatini bagwi ni alliance chwng khai borok bo hai se. Onek borok ang phan se agi chongo. Tangwi mo NC Debbarma song Mebar song takbo thokok jagwi tongkho. Ang tini bujikha asole khom khom logi manya hwnkhe jora kwrwng phano rwngya hai khe siring siring bo tongna nango hai se. Ahai nungwi tongkhana borok bo hai se. Jei Maharaj no logi mankha, nukhna ble uswkango, Uncle NC, chini borom gwnang Mebar Jamatia, bubagra khe press conference khaiwi saklai rikha chwng tabuk thansa wngkha, thansa se chwng tak lorai khai jatino phiyoknai. Sabo kasunai ba ano swngo, Animesh babu, apni songni bahai asa, age saka asa li hai se, tabuk nukthang se. ADC nirbachon ya tei baki phainai nirbachon chwng thansa hwnkhe, mushroom kaphigwi thangma hai mushroom joto bwtharwi chwng thang painai. Chwngno kebo kasui nai. Chwng thansa wngya chwngno bago, gono mukti, jono mukti, omok mukti hwnwi hai khe bago. Bong lejur khairi takbo baksa baksa sable. Risa phan phani TV thangwi Maharaj no se Pradyut babu hwnwi rok sanai sai tong lai te. Ha? Maharaj no bubagra no bha bubagra mani hai se. Agami din sudu MDC wngnani bagwi kaisa party ni ticket manna bagwi a party ni janda ni colour aboni shirt chumui thang TV o Pradyut babu no nok bo sininai hai se. Amtwi party chwng khai hai se. Bubagra no bubagra sini amtwi party chwng khai hai se. Tini oro MLA achukjak. IPFT ni office secretary achukjak, small scale industries ni chairman achukjak, kiriwi borok kok saya dangkha bai. Mike yaphar rijak khaino, takhuk Brishaketu sai siblaha, sunno bai sunno no juk khai sunno de wng, ADC nirbachon pore nuknai hini sakable bobo. Kintu ang khai sao, je a kok sanai, bo asole ongko de rwng abo khan proshno hai se. Kono ongko kwrwng borok sunyo bai sunyo juk de wng bai de. Abo kun din juk se khaini hai se. Sunyo bai sunyo no bak bo khaini ya, juk bo khaini hai se. Bo udahoron rwphang ta, tei kisa kaham rok kai, dui bai dui juk khai chakta manam ta, hin sapan khabi gamung hai se. Kintu sunyo bai sunyo no juk khaimani, abo kuno gonit sikha gwnang borok bo juk khaiglak hai se. Abo ahaino borokno chikon khaina thangtani sak monchoni bakhlaijak ting phainai rok morokno hai se. Moncho saka tongkhai achukna kwrwngna nangnai. Moncho saka achuk achugwi jodi mokol phlik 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 khai 1 second o pas bar phlik khai, mobo phlik se gamble hini hinjaknai hai se. Moncho o achuk khai neta hai achukdi, jatino sondesh ridi, thansa khaidi. Sunyo bai sunyo juk wngya takhuk. Tini nwng MP wngmano, khwna waisaba moncho sakani phwrwi khai ex wngkhana kwlai se. Ang bo MLA wngjak le, jonogon vote riyani tini ex MLA wngo hai se. Khwna montri rok, mohamontri wngo, MLA ni ex MLA wngo. Norok borok socheton mangnai. Borok socheton mangnai. Chwng ang IPFT ni birudde agi sakha. Nangma kok bo sakana, nangya kok pha sakana. Tini ano kebo swngkhai, swngna nangya, ang jobab rwnai hai. Hamya no khai ma khibnai, chaya sama tongkhai nakar ma sannai, ma kwthalainai, dole dole le tini no buman bohokni achai no neta snam malai liya hai. Mono no twi bai saban bai kaham khai tukuri suriwi nangkhai char chotlang prayer khai hamsidi nwngbo hinwi salaiya koi hamlai no ma goklainai hai se. Tei le kwtal bilat rokni twi phaima le, mo khai takbo neta wngya kho monon chonglai ma goklainai. Tlang nai di gari tlangwi teisa slungo tun rinai hai. Abo apti khai wngya hai se. Ang ma sao, je borok rok tini onek borok sai tongo. Je vote ri wnglaiya. Vote riya khe boro thangnai. Ang aborok bo sao phaisidi. Thansa wnglaina nangnai hai se. Thansa mane tei kuno kok se kwrwi hai se. Nini dabi tamo, ang le dabi kwrwi phano se thansa wngna muchung hai. Pal khe mililai salainai ta. Nungnai tongkha haino ma phainai. Agi ringnai kwrwi. IPFT ni neta rok bo INPT no ringya hai se. INPT bo NCT no ringya. O Tipra ha bo TSP bai ringjakya. Joton General Secretary President le achuklai tong hai se. Meeting thanglai khe lama se holai liya hai se. Oi dara, tamo se, tamo. Ahai khe tonglaimang, tonglaimang. Buphayung bai bwta se poklai pai khai se. Tabuk le khoroksa dophano thansa khaina bagwi jotono ab bhi aao, tum bhi aao, sob aao hinwi nungnai bono Maharaj Pradyut Kishore tabuk ringjagwi phansa phailiya hwnkhe baksa tongle bupha saya doba nwng mai chaliya hai da. Mo charaino ang waitham bara saya, waitham chaya hwnkhe tlang sidi ha, mai khlai tlang sidi. A jaga tlang khibjak bai se na hai se. Maharaj hinle nono koi din nung tongnai ba? Ha? Meeting khaimang khaimang Maharaj ang sao, "मैं मर जाऊंगा।" Ang nukha ble o swkango Anthony bai chwng 12:15 ta miyani ekdin age de, miyani ekdin age ble, miyano Maharaj thang ble. Aboni ekdin age horo 12:30 jora, ha, khai gera hui tongkha. "महाराज क्या हुआ?" "मैं थक गया अभी। इसको भी बुलाओ, उसको भी बुलाओ, उसको बोलने से ये बोलता।" Bubu, bubu muni subla haite. Amswk porishrom khai borokno ek khaiwi. Tarpore bo sajaknai, Maharaj, koidin mo thansano twi choli nukan ble. Tar mane bo khe Maharaj, usta khui klai thung. Abo se nai ble, ha? Agi sab sama hai Tipraland, o Buddho song, takhuk Brishaketu song de Tipraland sanmani, abo khe nokol phung hai se. Abo jokhon aro a nokol bujiwi borok phaikai, tei kaisa Tipraland sannai aro ba a chokao nangtwi nangphaita nangta. Phailiya bwle aro? Oron borok choka chak tongjaknai rok, a jaga thang nangriliya. Abo onek borok bujinai buji paibai khai se. Bini bagwi ang ma sao, ang le kok kubui sana hamjago. Ang chaya tongkhai, ano bo ri ble baksa baksa hai se. YouTube o musuk mang jai no hai se. Ang maje maje aina rogo bwsai ma naio hai se, kubui da ang ba. Bokhorong rok da achai thanga musuk jai thaka ang ba hinwi hai se. Abo asole amtwi ya. Abo tamo? Abo khe kwthalaiyan bagwi samani se. Tini abo IPFT ni chair rok phan hingkra. IPFT ni borok phan aphuru naslejak hai se. Chin montri ni kutugo. Chin general secretary ni kutugo, hwnkhe bo joli ble borok bo musuk hinwi sita rwta. Ha? Tini nwng IPFT ni cherai rokno ang comment nai di, tini sarigon rwnai. Thik saka sir, sir right. Rwnai bwla hai se borok. Abo khe thansa wngyan bagwi sa majra berjak mani. Chwng joto thansa wnglainai, comment to musuk sini songkha bo kominai nok nai nai. Abo a thansa se wnglaina nangnai hai se. Je phatar tongnai Maharaj birudde da Bijoy Khuaini sabrakta rwkha. Maharaj de thansa khainai ang sao da Bijoy tak phatar nokhor khe de. O tabung paitya paitya cherai rok bai manjak khe bipod tongo hai se. Ha? Ang khe abaini sao da Bijoy no bo jang nang thangkha. Camera chagwi Maharaj no sida lamba khe khulumwi ani bhul wngkha ang chaya saka ang thansa o hap pai sinai hinwi phaima sao hai se. Life risk wngkha le borokni. Borok gun thik kwrwi hai se buphuru borok joli tam khai hai se. Buile thansa hom saka hom wnglai tongo. Yang bo kha aro se mobile sak sak chagwi. Kebo camera tisanai gra mobile bai tisao ang nuk khai se. Sak sak sida sabrakha Maharaj ni birudde. Tao nai nai da tola mo Bijoy kobor deng thaka. Musuk sei nwng bwtharjaknai hinwi mansa tang se. A borok no ang ma sao. Da Bijoy no ma koyo, tini bo naigunai ble chini YouTube o bui. Nwng dada, taratari Maharaj bai malaiwi, nono je keu indon phan ri tongkhna, khobordar nwng, onurodh khaio ang nono thangdi, Maharaj ar thangwi khulumwi, chini oro, chini khorang tongo, Kokpin tongo, Rising Tripura tongo, kwbangma channel ni adong rok tongo. Borokno sidan nwng Rajbari thangmani khislang soho kariwi, Maharaj no khulumwi, nogo phai nangkhai khwnai silwi, nin Kaitor no khulumwi sakhe ang tei mwtwi wngliya hai se. Hwnkhe se goti kaham wngnai hai se. Aptwi borok rok oroi poroi khaino chwng ek wnglai malaiya hai. Chwng thansa mangnai, thansa no chini shokti, pal se sal ma khwnai diba. Sal hap thang phano, pal ga tabung oro neon bulb rwui, sar te 1.5 ghonta boktita swprak dini sal hai khe piri tonma noi. Maya diba, sal no asai de chwng pal wnglai nai ba hai se, ha? Pal wngwi se sal ma tubunai hai se, ha? Chwng se swnamnai hai se, nangkhai sal chwng twi phainai hai se. Bini bagwi takhukrok, wanjwi rok songkha gwnang phan nok ta kiri, tei kaisa message ang ma rw. Bohu wanjwi sikkito rok Agartala jaga phalo Kolkata nok tango, tang tang sai de ma. Mo jaga bong ya ble. Ang bidesh beraina thangchari ang nogo 10 jon sikok, kebo TV bangkharo, kebo bike bangkharo, kebo ang nok ni chair tlang tong, a jora ang phai kai khusuk ri bai panta, sikok waisa bai nok ni phataro kharma thangbai nai. Mo jaga bongni ya, mo jaga chini, chwng se mo jaga ni malik wngna rwngya, chwng bakjago. Thansa no chini ekmatro shokti wngnai, thansa wngdi doctor kaham wngnai, thansa wngdi engineer kaham wngnai, thansa wngdi montri kaham phainai, thansa wngdi mukhyamantri mannai, thansa se chini lama hai se. Chwng thansa no ma torjaknai, teibo koinai chwng, takbo jara phataro tongkho, a borokno chwng sanai, party ni bumung mungsa ya hai se. Tamo wngnai ba? Aro khoroksa borok sao, baksa baksa ba, a dol ni bumung swlaina muchungjak ya ta. Abo bwkhao nangjago, susi bai yor khe ing ing wng thung. A bwtwi khe susi bai yorjak khe ing ing wng angla si hai. Wngjak thung hai. Tang khe sanan muchungo. Telephone ni jug, tabuk to mobile hai. O mobile rok twi lai ble, agi Jawaharlal Nehru Pradhan Mantri tongphuru ang nukmani Anthony. Jawaharlal Nehru ni telephone buduk tar mo mat se guri mannan kai swng ma toni. Bo to Pradhan Mantri ble, abo khoroksa darwan tongo, a phone no twi nai, bo jekhane thango aro twi berai bai se. Ha? To phone phai kai ri rio, sahab phone. Abo sai pai khe berai rohoro, taisa utung utung pakok ma tong. Tabuk to Pradhan Mantri rok uklogo ke pakok na nangli hai se. Bo bo phone twi, mobile twi. Aboni pore phaikha ni PCO. PCO khailai, aro se bwrwi naithok khoroksa achugwi tongo. Minute o koi taka, hwnkhe 2 taka. Rikhai bobo narago. Hai PCO booth nukha ble nok agi. Abo kwcham manwi kebo PCO booth no hamjago hwnwi mobile ni jugo ta PCO booth tangwi lipstick phulwi aro achuk tongkha ke thathano baro. Thathano thanglak ble, tang tang mobile ni jug hai khe. Joto manwi no kwcham hwnkhe abono guard rilai aro soklai ma tongnai. A kok kwrwi ble haiya doba. PCO booth ni jug paikha abo khepni sidi. Mobile twi pakok de hai se. Jug ni abedon tamo. Tabuk ni jug khe Tipraland nangkha hai se. Tabuk ni jug khe chini alada rajyo nangkha, chini mukhyamantri nangkha. Chwng abo se ma sanlainai hai se. Ang bo salo dol khaikha. Ang are jail o hapkha ang bo khulumbo. Ang bo khulumbo je jail o thangnai rok bahan phatere kekhogri kwphajak kha. Central jail o 5 kg pathor no khwna kande Renu Debbarma ni nabla bo. Ha? Nini ya siwo tokhrup jaknang, tokhrup jaknang, bwswkle bujak sina bai te asik jun danga o. Saka twi jokhon pathor khiklai rok apo, ya siwo klainan bagwi bokhorok tha, thebai rigarung tha, paikhai. Tang nwng bai ang aswk bujagwi tongna ba. Jara chini dophani bagwi jail o klaikha, shohid wngkha, chwng borokno khulum, chwng borokno shraddha khlai, respect rw. Kintu abo bai simi tinini jugo chwng jodi Tipraland sanlailiya, mukhyamantri alada khlailiya, chwng thada thangno? Tam tongba? Bithing dukan khom khom kaisa dukan se kwrwi kha chini. Ha? Mui kwtwng thai kwtwng o 18 mura thangkhe khwna thanglai gunai nuknai. O muya mothak tam ar chichiri mothangni phalwi. A borok tei mobile pai malang sino, tei YouTube nai malang sino, buphuru sikkito wng sino a borok. Aboni bagwino chini montri porishod tei kung kolok borok rok khai chwngno sob somoi nuk khai no ha wng tongna jat hai se. Agi ba Maharaj rok no hain ta, Maharaj rok phai khai borok agi Kumilla o chin Maharaja rok korai kai thang ang khe wanjwi rok kneel down wngwi Maharaj ki joy ho hinwi ma khulum bai se. Tini borok soro mukhyamantri wngwi tabuk khai nini o para gana o bichorono tabuk TSR pathok khe kakhrubwi bui tlang phano o sa o ma hinwi chini kablai tongmano no sutok narwkna khomota kem kwrwi hai se. Samno sanai nwng police montri nini ya. Khwna Brishoketu jodi Tipraland ni swarashtra montri wngkha bini kumui bon phung khe, "Oi, Ketu nwng abo tamo phiyok rw le?" Na hai khe salai manam le, tak nwng samno sanai hai se. Bo borom sanai nwng, nwng sainai tumi ke, nwng swngnangnai. Ami omok, dekhtasi, kichu neta rok chwng twi rong khe ba, ha, Animesh babu, ami dekchi. Kintu dekchi ni phone bondo wng thanai ulo khai se, te naili hai se. A jugo da tonglai sinai chwng, bini bagwi takhuk rok. Kokno ahai khe bo sai mano, ahai khe bo sai mano, dabi le kaisa wngna nangnai. Dabi khai Greater Tipraland, Tipraland mon dabi mangnai, a thansa chara chini kuno goti kwrwi, chwng thansa wngkhe bachinai, thansa wngliya khe chwng banchiliya. Ar ADC election o chwng thansa mane abo boro vote rina nangnai, abo te ma salai sinai hai da. Chwng agi maiko saya phuru no vote ri loi hai se. Ha? Je buji twi ridi hinpanta, kana no phan thansa wngkhai ridi hinde, da bwsama jaga thangwi jesa khe chumbok ha daon tha. Ha? Maharajan symbol khe kanan phar hoda aron tei thap abo klainai. Abo bujok sanan nangya. Thansa no vote ridi abo sang ma sana. Aswk saino ang tei kwbang kok saliya, mwswk saino ani kokno ang, angbo kwbang kok sanani abono uansukjak ya hai se chwng kwthalai kha tabuk, kwthama kokno teibo kaham khe kobi rokbo kobita swima tubu hai se, ha, bokta rokbo boktritano teibo kaham khe sai mankhe se jonogon bujinai hai se. Tini ja rimani mo medicine dose mwswk bai tongra thung, agami din teibo dose kwrak. Tini khe 250 mg ni rikha, agami din 500 mg waisa swbrak nai phai nai. Waisa no kolsa chakai thap wng thanang ja. Tei kwbang saliya, mwswk sai jotono paiphlaiya hambai yapharwi. Chini je thansa wngmani mo mari jug jug romwino ayuk lokthung, aswk saino ang ani kok sama oron mwthakka, jotono teisa hambai.